Ini ang istorya mga pangga ni Manay mong Dolores alias Bugres. Nagsakay da siya dyan sa Bicol Central Station ning bus. Ordinary bus ang pigsakayan niya para tipid. Nag-stop over da dyan mga tugang sa may partikan na Ragay. Pag stop over dyan kang bus, din nag-irisnak sa mga tao, nag-CR, nag-ihi. Ngunyan, si Manay Dolores, turog-turog da akan pag-stop over dyan sa Ragay. Dahil na-inform na, iris na ka na. Resist na. Turog-turog da sa bus. Ang sunod naman na stop over da keto, Lucena. Lucena. Pag abot da sa Lucena mga pangga, pag stop over dumang kang bus, napagmata si Manay Dolores. Nagparakakan da duman sa Lucena mga tugang ng paksiw. Nakatulong luwag na maluto da. Nagrabe. Nagrabe da su isnak ni Manay Dolores. Sabi nga ni ka, nagrabe. Pero okay. Tapos na magkakanduman sa Lucena, nagsaraki ulit sa bus sa mga pasahero, diretso na da duman sa Cubao. Diretso na. Kan nasa kalagit na da kang biyahe suba, si Manay Dolores data nagrabe pero okay, so kinakanya sa Lucena. Medyo nakakamati da mga pangga, nagkukulog-kulog na da ang tulak niya. Pero, kumbaga may nagbabadya. Ngunyan, nakiulay da siya duman sa konduktor. Sabi ni Manay Dolores, Manoy, baka pwedeng maka-stop over kita madali. Grabe ng ikakasilyas ko. Grabe na. Grabe na. Kaipuhan ko na magtugdon sa tawag ng tanghalan. Tawag ng kalikasan. Dahil nagtugot sa konduktor. Sabi kang konduktor, Manay Dolores, dahil na po kita Manay stop over. Dire-diretso na po ini hanggang Cubao. Dumang ko ta ngayon sa Lucena, kung dumang ka nag-CR, tapos na ko ta ang problema. Di ba ay nagilibo si Manay Dolores? Mga perang minuto ang makalipas, kumbaga sa bulkang mayon mga tugang, nag-aalboruto na daan ko niya ni Manay Dolores. Nakiulay na naman siya, duman sa konduktor. Sabi na, Manoy, grabe na ang ikakasilyas ko. Sige, stop over mo. Sabi kang konduktor, dahil nga ni, pwede Manay Dolores, guni-guni mo sana yan. Ayan, ikakasilyas mo, hindi mo para isipon yan, taguni-guni mo sanaan. May maginibo si Manay Dolores, tiuson kung ano ang dapat na tiuson. Talaga nag-aalboroto na an sa iyang tulak, alert level 5 na daa. Pag nag-alboroto ang tiyan ni Manay Dolores, alert level 5, kailangan na ng mandatory evacuation sa bus talaga. Pag abot da mga pangga duman sa Cubao, nagbarabaan na sa mga pasahero. Makaparong da sa konduktor nin masamang nakaparong sa konduktor mga tugang ning garuda expired na Julin. Garuda ako na. Sabi da ka sa konduktor, ano nang parongan? Buruhay pa kamo ang parong nindo. Panggadan sa joy. Ano nang parongan naman kay na? Nagreklamo sa konduktor, ano naan, grabe ang bata, malinig na naman ako kan bus na ni. Pagbaba da ni Manay Dolores, kurahawan niya da sa konduktor. Ano tabing mabata Manoy, guni-guni mo sa naan. So, bago pa di. Dumampas sa Lucena, nagreklamo na ako. Ngunyan mo sana, Risa. Thank you so much kay Rene Divina Gracia sa pagpadara kan istorya sa Facebook. Pagiramdam ini po istorya sa nakat, hang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright?